ʻE ʻOtua, mau fakamālō kiate koe he faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻAfiona ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke ke akonekina mo kimautolu mei hoʻo folofola, ke tonu e meʻa ʻoku mau tui ki ai mo e meʻa ʻoku mau moʻui ʻaki. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaʻofoʻofa atu pē mei he polokalama haafe houa ko eni, pea mo e kāingalotu Tohi Tapu, ʻe Tāmoʻomoʻa Maʻafupalu ke fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau fefelongoaki heʻetau polokalama. Mo e fakatauange ʻoku hoko e ngaahi polokalama ko eni ke ne fakahinohino kitautolu kotoa pē ki he ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai pē ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai ʻi he lau fakalotu. ʻOku ou fiemaʻu ke poleʻi kimoutolu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, totonu ia ke ʻomai fakahinohino ʻaki e meʻa ʻoku tau tui ki ai mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea kapau ʻoku ke nofo he loto fale ʻoku ʻikai malangaʻi ʻa e Tohi Tapu, ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lea ki ai, ʻoku ʻikai moʻui ʻaki e ngaahi fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, pea ʻoku ou hanga ʻo poleʻi koe, tuku hoʻo haʻu mei ai, ke ke haʻu ki he kāingalotu ko ē ʻoku fakahinohino ai ʻa e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu. Lelei pē ʻetau ngaahi kāingalotu, ko Faifekau Lopeti Palu, lele pē ia ʻi hono ʻapi ʻi Kolomotuʻa ʻi Tongatapu, ʻi he Hala Sunia ʻAkaveka, mautolu ko eni heni ʻi Senē, ʻi he fika 122 Waterloo Road ʻi Greenacre. Ko Faifekau Tuapasi Toetuʻu ʻi Honolulu, ʻi he falelotu ko ē ʻo e Papitaiso ʻi ʻAnahaina. ʻAtā pē ʻetau ngaahi houa lotu, ʻe mou kau mai kimoutolu, fakaʻamu ke tau nofo fakataha ʻo fakahinohino e meʻa ʻoku tau tui ki ai, mo e ke tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu, ko e folofola moʻui ia ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu ke tau talanoa ʻi he polokalama ko eni ki he talanoa ko ē ʻa e Tohi Tapu ki he haʻa fafine. Fakaʻosi eni ʻo e uike ko ē ʻo Sepitema, ko e māhina ia ʻo e haʻa fafine ʻi he ngaahi siasi fakametotisi. ʻA ia ʻoku pehē ko e ngaahi siasi fakametotisi, ko e ngaahi siasi Tonga, mo e Tōkaikolo, pea mo e Uēsiliana. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai e ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu, te tau hoko ʻetau polokalama ka hoko ko eni ʻetau ako Tohi Tapu he Sāpate, ʻo tau sio ai ki he fakahinohino ko ē ʻi he 1 Tīmote vahe 2, pea mo 1 Kolinitō vahe 14, ki he ngaahi meʻa ʻoku taʻofi ki ai e haʻa fafine ʻi he siasi, ʻa ia ʻoku tau faʻa lea ki ai ʻo hangē ko e malanga, pea mo e faifekau. Ko e polokalama ko eni ʻoku ou fakaʻamu pē ke talanoa fakalūkufua pē ki he ngaahi meʻa ʻoku tau ako mei he Tohi Tapu ʻo kau ki he haʻa fafine. Pea te tau kamata pē fakatupu. Sēnesi vahe 1 mo e vahe 2. Mahino ʻaupito naʻe fakatou ngaohi lōua pē ʻa e tangata mo e fefine ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku na tatau ai ʻa e tangata mo e fefine, naʻe fakatou ngaohi lōua pē kinaua ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Mahino ʻaupito ia ʻoku ʻikai ko ha monumanu fakakaukau kitautolu, ko e ngaahi lau pehē ʻoku fai ʻe he kakai, ʻoku ʻikai ko ha monumanu fakasōsiale kitautolu, ʻoku ʻikai ko ha monumanu kitautolu, tapu mo houʻeiki. Ko e tangata mo e fefine kehe ia mei he monumanu, naʻe ʻosi ngaohi pē ʻe he ʻOtua ke tau kehekehe, ngaohi kitautolu ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, naʻe ʻikai ngaohi ʻa e monumanu ia ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea ko e ʻoku tau mahuʻinga tatau lōua pē ʻa e tangata mo e fefine ki he ʻOtua, heʻetau tuʻu ʻi hono ʻao, koeʻuhi kuo fakatou ngaohi kitautolu pea fakanāunau kitautolu ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga ʻo e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu? ʻUhinga ia ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻi he loto ʻo e tangata kotoa pē ʻa e ongoʻi ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Tatau pē ʻoku ʻi ai e kau taʻetui ʻOtua. Meʻa ʻoku ui ʻe he tangata ko Kalavini ko ē ʻi he Fakalelei Lotu, ko e sense of the divinity. ʻOku tau ongoʻi maʻu pē ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ko e ʻuhinga he naʻe ngaohi kitautolu he ʻīmisi ʻo e ʻOtua ko ia. Pea ʻikai ngata pē hono ngaohi fakatou lōua pē kitautolu he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ka naʻe tāpuakiʻi fakataha pē kitautolu ke tau nofo mali. ʻA ia naʻe tāpuakiʻi kinaua ʻena nofo mali ke na fakatupu mo fakatokolahi. Sio, ko e mahino kiate kitautolu ia, ko e feʻiloaki fakamali, mo e feohi fakamali, ko e meʻa māʻoniʻoni ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fokotuʻu fakataha ʻi he mali. Kei haohaoa e tangata, ʻoku lau pē ki ai ʻo ouau ko hono fai e mali. Ko e meʻa ko eni naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua, he kei haohaoa e tangata mo e fefine. Palopalema foki ʻaho ni ko e tau tō e tangata pea hū mai e angahala ai, pea ko e meʻa ʻoku lahi ai e ngaahi palopalema e nofo mali, lahi ai mo e ngaahi meʻa ko eni, e meʻa ko ē ʻoku ui ko e domestic violence, e tā he mātuʻa he finemātuʻa, mo e tā he finemātuʻa he mātuʻa, ngaahi meʻa ko ia. ʻA e vāvākovi mo e fekeʻikeʻi ko ē e nofo mali, tupu ia mei he hū mai e angahala, ka naʻe ʻUhinga nofo mālie ia, ko e meʻa naʻe fai heʻetau kei haohaoa. Pea naʻe tuku kiate kitautolu ʻa e angi ke fakatupu mo fakatokolahi mo puleʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Ko e misiona ia naʻe ʻuhinga hono ngaohi ʻo e tangata mo e fefine ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, Sēnesi vahe 1. Ka ʻalu ki Sēnesi vahe 2, fakamahino leva kiate kitautolu ʻoku hangē ʻa e ongo talanoa ko eni, ko e ongo talanoa pē ʻe taha. ʻE aʻu ki Sēnesi vahe 2, ʻoku toe kiʻi ʻunu mai meʻafaitā ʻo ofi ange. ʻA ia ko e talanoa fakalūkufua vahe ʻuluaki, ki hono ngaohi, ngaohi pē kitautolu ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Hanga leva ʻe he meʻafaitā ia ʻi he vahe 2 ʻo ʻomai fakaikiiki. ʻA ia naʻe tomuʻa ngaohi e tangata, pea toki ngaohi kimui ʻa e fefine mei he tangata. Sio, ko e foʻi meʻa mahuʻinga ʻaupito eni. He ʻoku mahino leva ai ʻoku ʻi ai e mahuʻinga ʻo e hokohoko ko ia. He tau lave ki he taimi te tau fakamatala ai ko ē ki he 1 Tīmote vahe 2, veesi 11 ki he 15, ʻuhinga ko ē ʻoku ʻikai ke fai akonaki ai pe malanga pe faifekau e kakai fefine, koeʻuhi ko e hokohoko ko ē ʻo e ngaohi kinaua he fakatupu. Mahuʻinga ʻaupito ke mahino, ke fakamahino e meʻa ko ia he loto fale ʻo e siasi ʻo e ʻOtua, siasi hā mai. ʻA ia, ko ʻene fuofua ngaohi e tangata, pea naʻe mahino leva ʻosi hono ngaohi e tangata ia ʻoku ʻikai ke lelei ʻa e nofo tokotaha e tangata. ʻOmai e fanga manu. Pea ʻikai ke maʻu ha taha e fanga manu, koeʻuhi ke nofo mo e tangata. Ka ʻaho ni ʻoku ʻomai he kakai ʻenau kulī, mo ʻenau pusi, mo e hā. ʻO hangē ʻoku mahuʻinga ange e nofo ʻa e taha ia mo ʻene kulī, mo ʻene pusi, tapu mo houʻeiki, ʻi he nofo ʻa e tangata mo hono mali. Ko e meʻa naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, naʻe ngaohi e tangata, pea ʻomai e fanga manu, naʻe ʻikai ke maʻu ha taha ia e fanga manu, ko e tokotaha ke nofo mo e tangata. ʻA ia, ʻoku hangē ʻoku tau fulihi ʻe tautolu e meʻa he ʻaho ni ʻomai, meʻa naʻe maʻu lahi muli, Tonga foki, nofo pē ʻetau fanga kulī ʻatautolu ʻi tuʻa, mahino ʻaupito pē meʻa ʻoku nau feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Ko e fanga kulī leʻo ia. Ko e fanga kulī ʻi muli ni ia, ko e fanga kulī tauhi ia. Kae kehe, pea ngaohi leva e fefine, koeʻuhi he mahino ko ē ʻoku ʻikai ke feʻunga pe lelei ki he tangata ke nofo tokotaha. Ngaohi leva e fefine mei he tangata. Sio, ko e fuofua kamata ai, foʻi meʻa ʻoku fakamahino ʻe Paula ʻi he ʻuhinga ko ē ʻoku taau ai ke ʻai e ʻufiʻufi ʻi he ʻulu e fefine he naʻa tuʻu ko ē he lotu e siasi, ka tuʻu hake ke ne fai ha lotu, pe ko ʻene fai ha talaloto, haʻane lea fakapalōfisai. Pau ke ʻai ʻufiʻufi hono ʻulu ko ē ke ne fakamahino ai, ko e fefine, ko e langilangi ʻo e tangata, he naʻe ngaohi mei he tangata. Ko e meʻa ʻoku fakasiʻisiʻi ai e mahuʻinga e fefine, mole ke mamaʻo. ʻOku ne hanga fakaʻilongaʻi ai ʻa e mahuʻinga ko ē fakatupu ʻe he ʻOtua e fefine he kamataʻanga, naʻe ngaohi mei he tangata, pea ʻoku ne hanga fakaʻilongaʻi ai, ʻoku ʻikai ke ʻai ha ʻufiʻufi he ʻulu e tangata, ʻai ʻufiʻufi he ʻulu e fefine, koeʻuhi ke ʻufiʻufi e langilangi e tangata, ke tuʻu tokotaha pē tangata, ʻoku taʻeʻufiʻufi hono ʻulu he ko e tangata, ko e langilangi ʻo Kalaisi, Kalaisi ko e ʻulu ʻo Kalaisi, ko e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e foʻi fakahokohoko ko ia ʻi he siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ia ke fakahā ʻe he fefine. Sio ki he mahuʻinga e fefine ʻi he siasi, ʻene ʻai he ʻufiʻufi hono ʻulu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fekau ia ʻa e Tohi Tapu ki he kahoa kula. Ka ʻoku vivili mai e kakai fefine ʻai ngaahi fuʻu kahoa kula he ʻaho ni, ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu ia, fakahinohino ko e ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu, koeʻuhi he ko e fakahā ia, ko e langilangi ko ē loto fale ʻo e ʻOtua, hono siasi, ko e ʻOtua mo Kalaisi, mo e kau tangata, kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua ke nau taki hotau siasi. Manatuʻi foki ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia, ʻoku hangē ia he ʻaho ni ha meʻa muli e lea atu ko eni ki he ngaahi meʻa ko eni. Meʻa pē eni naʻe fai ʻe he siasi mei muʻa. Naʻe kamata pē mei he kau ʻaposetolo ʻo haʻu ai, pea tauhi mai pē siasi, toki toʻo pē ia ʻe kitautolu he ʻaho ni, tau lau ʻoku tau poto tokua kitautolu, tau toʻo ʻe tautolu e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Naʻa ne hanga fokotuʻu, fakanofonofo ʻaki e nofo ʻa e tangata mo e fefine he fakatupu mo e siasi, koeʻuhi ke mahino ʻoku maau ʻena nonofo. Kae kehe, ngaohi e fefine mei he tangata, pea talamai ko e tokoni ke ʻao mo e tangata. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu, ko e tangata naʻe tuku ia ke ne hanga ʻe ia ʻo ngāueʻi ʻa e kelekele ko ē naʻe ngaohi, naʻe toʻo ia mei ai. Mahino ko e fatongia e tangata ke ngāue. ʻAi, naʻe ʻosi ngaohi pē tangata he kamata, ʻanga ke ngāue. Ka ko e fefine ko e tokoni ia ke ʻao mo ia. Tau vakai ʻanenai ʻi he kosipeli, mahino ʻaupito. ʻI he taimi ko ē naʻe fononga holo ai ʻa Sīsū ʻi māmani, ʻa e fai ʻe he kau fefine ʻa e fatongia mahuʻinga, ko e tokoni ki he tangata ke lava fakakakato hono fatongia. ʻA ia ko e ʻaho ni foki ko hono ʻuhinga, ko e hū mai ko eni e ngaahi meʻa ke totonu ʻa e fefine, pea hangē leva ʻoku tau feʻauʻauhi. Lele tangata he kumi ʻe ia ʻene totonu ʻana mo ʻene taumuʻa ngāue ʻana, lele fefine, tau fai ko e kumi ʻene taumuʻa ngāue ʻana ke aʻusia. ʻA e anga ko ē ʻetau fefusiaki he ʻaho ni tokua ʻoku tatau pē ʻa e meʻa ʻoku lava ʻe he tangata mo e meʻa ʻoku lava ʻe he fefine. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē ʻa hono fakatuku kitautolu he kamataʻanga. He naʻe fakamahino pē ʻe he ʻOtua kehekehe pē ʻa e tangata mo e fefine ʻi hona fatongia ko ē ke fai ki he fakatupu. Kehekehe ʻaupito. Mahino pē ʻoku ʻomai ko au eni ki Tonga ni, ʻa e uki ko ē ke ʻomai mo e kakai fefine ʻo kau he kaka he pou ʻuhila mo e ʻenisinia tokua he ʻoku nau lava pē ʻo fai e meʻa ko ia. Ko e pehē ko e fakakaukau fakavalevale ʻaupito, ʻaupito ia. Te sio ki ha fefine ʻoku kaka he pou ʻuhila. Hangē māʻulalo ʻaupito ʻa e fefine. Ka ko e tokua ko e meʻa ia ko ē ʻoku uki ʻe māmani he ʻaho ni. Tokua ʻoku lava pē fefine ʻo fai fatongia tangata. Mou fakakaukau ki ai. Ko ʻena foki ko ē ki ʻapi, ʻe kei haʻu ai pē fefine ʻo toe tokangaʻi e fānau, sio, toe fakalahi e ngāue ki ai. Toe lahi ange hono fatongia ʻana foki ko ē ki ʻapi. He ko ia ʻoku tuku ke fakafalala ki ai e fānau mo tokangaʻi ʻo e ʻapi mo e ngaahi meʻa ko ia. Siʻisiʻi ange meʻa ʻoku fai ʻe he tangata. Ko e vivili ko eni ʻoku fai pē ʻoku malangaʻi mai ʻe he United Nations mo e ngaahi fonua ko eni ko ʻAositelēlia mo e ngaahi meʻa ko eni. Kuo pau ke ʻomai e kakai fefine ʻo fakangāueʻi tatau pē mo e kakai tangata. Ka ʻoku mole langilangi ʻa e kau fefine, naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua ia ʻi hono fakatupu kitautolu. Naʻe ʻikai ko e taumuʻa ia ke takumi hono langilangi ʻene ngāue. ʻAlu e tangata he, ʻalu e fefine he, fakaʻofa ʻaupito. Ko ʻetau kakai fefine ʻi Tonga, ko ʻetau masiva. Pau pau ke tau fakaongo tautolu ki he ngaahi fonua tuʻumālie ko eni ʻoku nau ō mai hunuaki mai ʻenau paʻanga ko ʻAositelēlia. Ko ʻAositelēlia ni ʻoku mālohi ʻaupito e teke ai ko eni meʻa fakaleiti mo e totonu ʻa e fefine. ʻA ia ko e ʻaho ni ia, ʻoku ʻikai ke kei ʻange ngāue ia ki ha taha. Koeʻuhi he ko e tokotaha totonu ia, ʻoku ne maʻu e ngaahi taukei ko ē ke ne maʻu e ngāue ko ia. ʻOku ʻange ko e fefine ia. ʻOku ʻomai ʻene fefine ʻana mo ʻene tangata, ko e meʻa ia ke tuʻutuʻuni ʻaki ʻene maʻu ha faʻahinga ngāue. ʻOku ʻikai ke kei siviʻi ia mo ʻene taukei mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko e taha e ngaahi meʻa palopalema ʻaupito ʻa eni koeʻuhi he naʻe ʻikai ke taumuʻa pehē ʻa e fakatupu ʻe he ʻOtua kitautolu. Sai, ko e fakatupu ē, tau hiki mai meʻa ki he kosipeli, ki he talanoa ko Sīsū. Mahino ʻaupito ko e kātoa e kau ʻaposetolo ko e kau tangata ia. Ka naʻe ʻikai ke palopalema ia he kau fefine ko ē naʻa nau muimui ʻia Sīsū he fononga ʻa Sīsū. Naʻe ʻi ai pē mo e kau fefine naʻa nau fononga mo Sīsū. ʻOku talanoa ki ai ʻa Luke vahe 8 veesi 23. ʻA ia ko e talanoa ko ē ʻa Luke vahe 8, ko Luke vahe 8 veesi 23, ka ko e veesi 2 mo e 3. Talanoa ko ē ʻa Luke vahe 8, ko e kamata eni ke hāʻele atu ʻa Sīsū ʻo malanga ʻaki e ongoongolelei mei he kolo ki he kolo. Pea ko ʻenau fononga ko ia, ʻo fai ko ē e malanga ʻi he ongoongolelei. Talamai leva he veesi 2 mo e veesi 3 ʻo Luke vahe 8, naʻe ʻi ai e siʻi kau fefine ko eni naʻe fakamoʻui kinautolu mei honau ngaahi mahaki, naʻe kapusi e fanga tēvolo, ʻo fakahingoa mai leva ai ʻa Mele mei Makitaline. ʻA ia ko Mele Makitaline, ʻoku ʻikai ko ha fefine feʻauaki ia. Ko e fefine naʻe kapusi mei ai e tēvolo ʻe fitu ʻe he ʻEiki. ʻE mahalo ko e tēvolo ʻe fitu, ko e ʻuhinga naʻe kātoi ai ʻa e mafai fakatēvolo ko ē, mālohi fakatēvolo. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi. Pea haʻu leva e muimui kia Sīsū ko Soana, ko e mali ʻo Kusa, ko e tokotaha tangata tauhi ʻa Hēlota. Ko e kau tangata naʻa nau ngāue he puleʻanga, ko honau mali ia Soana, ko Susana, ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ha fakamatala ʻoku kau kia Susana, ka ʻoku fakahingoa mai heni ʻa e kau fefine toko tolu ko eni mo e kau fefine kehe. ʻOku talamai pē Luke vahe 8 veesi 3. Naʻe ʻi ai mo e kau fefine kehe naʻa nau fononga ke tokoni kia Sīsū, mo tauhi kia Sīsū, mo e kau ako, mo e kau ʻaposetolo, mei he ʻaki ʻenau koloa, he fononga ko ē mei he kolo. He ko hono moʻoni foki fiemaʻu ke ʻai siʻanau meʻakai, ngaahi meʻa pehē ʻa e feituʻu ke nau nofo ki ai. ʻA ia ko e siʻi kau fefine, ʻa ia ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai e fakatupu. Naʻe ngaahi fefine ko e tokoni ke ʻao mo e tangata, ke lava e tangata ʻo fai e ngāue naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ia ki ai. Pea ko hono moʻoni, fakamahino ʻaupito heni he talanoa ʻa Sīsū, ʻalu ko ē ʻa Sīsū, hāʻele ko ē ʻa Sīsū ʻo fai e ngāue hono malangaʻi ʻo e kosipeli he ngaahi kolo. ʻAlu ai mo e siʻi kau fefine ko eni ʻo fai e tauhi ʻo Sīsū mo ʻene kau ako. ʻA ia ko e ngāue ia ʻoku tau fakakaukau, ko e ngāue lelei taha ia, ko e ngāue fakaʻotua, ko e lakanga fakaʻotua ia ʻo e kau fefine, ke tokoni ki he ngāue ʻa e lotu. Kapau ko koe ko ha fefine ʻoku ʻikai te ke mali, ʻoku ke fie tokoni, ʻE ngāue koe ʻo maʻu ha sēniti ʻo ke ʻalu ʻo tokoni ki hoʻo faifekau, pe ko e hā. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ko e ngaahi ngāue pehē. Naʻe ʻikai ke kau e faifekau ia pea mo e malanga he fatongia ʻo haʻa fafine ʻi he talanoa ko ē ʻa e kosipeli. Naʻe lea mo e kau fefine ko ē naʻa nau ō mai kia Sīsū ko ʻenau fiemaʻu nautolu ke fakamoʻui kinautolu, ʻa e ngaahi siʻi fefine ʻau toto. Pea ko e taʻu ʻe 14, siʻene fai holo he kau toketā, mole ʻene koloa, ʻosi. He naʻe fiemaʻu moʻui pea toki haʻu ʻo ala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea faʻu leva ʻe Molitoni e foʻi himi ʻo e fefine ko ia. Pea ne pehē leva ʻe tau ē, ala leva hoʻo haʻu ni, he kapa hono kofu. Ko hono ivi fakamoʻui ʻo Sīsū, ʻe fokotuʻu foʻou, te ne fakamoʻui koe. ʻA ia ko e ʻuhinga e talanoa ko e ala ko ē siʻi fefine, ko e fakatātā ia ʻo e tui, kuo ala atu ki he fuʻu ivi, ʻo tali e fuʻu ivi fakamoʻui ʻo e ʻEiki, ke fai ai hotau fakamoʻui. Ko e fefine ko ē mei Sīlia Finisia, manatuʻi ko e feituʻu ē kau Senitaile, ʻa ia ko ē naʻe haʻu ia kia Sīsū, pea talaange ʻe Sīsū ke ʻalu ia, koeʻuhi naʻe ʻikai haʻu ia ko e kakai kehe, naʻe haʻu pē ia koeʻuhi ko e kakai kuo mole, fanga sipi kuo mole mei he fale ʻo ʻIsileli. Siʻi haʻu e fefine ʻo tūtū ʻo kole ki he ʻEiki. Sai pē, kai pē fānau ʻenau mā mo e tangataʻeiki he fale, ʻa ia ko e ʻuhinga foki e talaange ʻe Sīsū, ʻikai ke toʻo e mā e fānau ʻo lī. Ko e mā ʻa ʻIsileli, ko e Mīsaia, ko Sīsū ia ʻoku nau moʻui ai. He ʻikai ke lī leva ia ki he kulī. Talaange e fefine, ʻio, ʻoku moʻui pē mo e kulī ia he momo. Sio. ʻA ia, naʻe siʻi haʻu ko e fefine ko eni naʻe mātuʻaki tukulolo kakato ʻene moʻui ʻana ia. ʻE uso ke ʻaho ni, mahalo ko e kau fefine ko eni fusi ʻenau totonu, ko e pehē mai ʻe Sīsū ia, hangē ʻoku lea mai ʻa Sīsū ʻe hangē ne lea ki he siʻi fefine ko eni, hangē ʻoku ne ʻai ko e kulī ia, ko e meʻa naʻe lau ʻe Sīsū, ko e Senitaile ia, ko e kakai mei tuʻa ia ki he kakai ʻa e ʻOtua, naʻe lau ko e kulī he sio ʻa e kau Siu. Mahalo ko e fakafisifisi ia pea ʻalu ia ʻo kape mai mei he Facebook ʻa, pe ko e hā, koeʻuhi, ongoʻi ʻe ia ʻoku hanga hono tuku hifo ki lalo, siʻi fefine ko eni. Naʻe ʻikai, naʻa ne pehē, ʻio, fakafetaʻi pē ʻEiki. Kapau ko ha momoʻi mā pē te u moʻui pē au mo e taʻahine ko eni. He ʻoku sio, ʻoku mahuʻinga e haʻu e fefine ʻo kole kia Sīsū ʻene taʻahine ko eni, ke kapusi e tēvolo mei ai. ʻOku totonu kau fefine, ngaahi faʻē, ke mou haʻu ki he ʻEiki ʻo kole hoʻomou fānau, fefine mo e tangata. He ʻoku lahi e tēvolo, tēvolo e feʻauaki, tēvolo e faitoʻo konatapu, tēvolo ko eni e mānumanu, ʻoku lahi e ngaahi meʻa, tēvolo e kava mālohi, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku hū ki heʻetau fānau, sio. Ka meʻa te ke ʻalu ai koe ki falelotu, ko e ʻalu fefekiki, ke ʻalu malanga, e meʻa ʻoku taʻofi he Tohi Tapu. ʻA ia ke nofo lotuʻi hoʻo kiʻi fānau, ke nau maʻu moʻui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e fefine ko eni mei Sīlia Finisia. Manatuʻi siʻi uitou ko ē mei Neini. ʻA ia ko e kau meʻa pē ʻe toko tolu ko ē naʻe fakamoʻui ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe fokotuʻu mei he mate. Ko e tama ko ē ʻa e uitou mei Neini, ko e ʻofefine ko ē ʻo Sailosi, pea mo Lāsalosi. Ngaahi fakamoʻui ia mei he mate naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e siʻi uitou ko eni, naʻe sio ki ai e ʻEiki ki heʻene tangi pea langa hono fatu he ʻofa ki ai, pea ne ʻalu atu ʻo ala ki he tama, ne hanga ʻo fakatoetuʻu e tama. ʻA ia, ʻoku ʻofa e ʻEiki ki he siʻi tangi mo e toʻe, siʻi kau uitou, ko e mole falalaʻanga, pe ʻoku mole ʻene tama. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku taʻemahino ki he ʻEiki e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku fanongo pē ke lahi e mole ʻa e siʻi fānau he ʻaho ni he mate. Ko e faʻē ko ē ʻa Sēmisi mo Sione, tau lea maʻu pē ki ai, naʻe haʻu ia ʻo kole ʻene ongo tama ke ʻatu ke na nofo he toʻomataʻu mo e toʻohema ʻo Sīsū. Moʻoni pē ko e meʻa ko ia naʻe talaange ʻe Sīsū, teuteu ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e kakai. Ka mou sio ki he faʻē ko eni, fakaʻamu ia ke ʻi he langilangi siʻene ongo tama. Ko fē ngaahi faʻē he ʻaho ni? Meʻa tau totolo fakafekiki ke tau ō malanga mo ʻai fuʻu kahoa kula. Ke te ke nofo kole ki he ʻEiki hoʻo fānau, ke tau fānau, ke fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu ke nau ō ki hēvani. Mou sio, ʻoku ʻave e kakai ʻenau fānau ke toe fakahū ki Siaʻatoutai. Meʻa Siaʻatoutai, ʻoku hē ia. Ko hono moʻoni ʻona ē, ko e lea atu eni tokotaha naʻe ngāue he kolisi ko ia. He, ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai eni, ko e taimi ni ko e ō holo fakatau faikakai, ko e feinga paʻanga pē. Kuo mole, ʻoku ʻikai ke lava Siaʻatoutai ke liliu e moʻui ʻa e kakai ko ē naʻe ʻi ai. Pea te mou sio ki he fua ko ē e tamaiki ʻoku ʻomai mei Siaʻatoutai. ʻOku ʻikai ke faʻa fakafiemālie kiate kitautolu. Pea fēfē kapau te ke nofo pē koe ʻo kole ki he ʻEiki ke ne tofa muʻa e hala ki siʻoʻo fānau ke nau ō ki he langi. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke nau ō ki Siaʻatoutai. Nau ō ki he langi. Ka nau ō ke nau ō ki Siaʻatoutai pea nau hē ai nautolu he moʻui ko eni ʻo ʻikai pē te nau toe foki nautolu ke nau ʻiloʻi e moʻui ko Sīsū Kalaisi. Te ne ʻave nautolu he moʻui taʻengata. Manatuʻi ʻa Mele mo Māʻata mei Pētani, naʻa nau fai e fuʻu talitali, toe ʻaho ʻe ono ko ē ki he ki he Pāsova naʻa na fai talitali. Ka ko Mele mo Maʻata pē ko ia, naʻa na talitali e ʻEiki ʻia Luke vahe 10, pea talamai naʻe nofo atu ʻa Mele he vaʻe ʻo Sīsū, ʻo tali hake ʻa e koloa kuo teu ʻe he ʻEiki maʻana. ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai, ʻe ʻuhinga ki ai ʻa Paula ko ē heʻene lea ko ē pehē, ʻoku ne fakaʻamu ki he kau fefine ke ʻoua te nau fai akonaki ka nau ako pē, nau fanongo pē ki he folofola hangē ko Mele. Tau pē he vaʻe ʻo Sīsū ʻo fakaongo ki he folofola, ke nau ako e folofola ʻa e ʻOtua ke nau moʻui fakaʻotua. Manatuʻi e fefine angahala ko ē naʻe haʻu ko ē ʻo tangi he vaʻe ʻo Sīsū ke fakamolemole ʻene angahala, ʻia Luke vahe 7, pau pē ko e fefine feʻauaki ʻo e kolo, talamai ko e fefine angahala ia ʻo e kolo. Siʻi haʻu kia Sīsū mo ʻene hina lolo ʻalapasita, mahalo ko e siʻi koloa ē naʻe maʻu heʻene ʻalu holo he angahala, ne haʻu momoi atu ki he ʻEiki mo kole, ʻikai ke kole kae tangi pē he vaʻe ʻo e ʻEiki, ʻe mahino ʻene fakatomala. Pea fakakaukau ʻa Saimone ko ē ko e Fālesi, ʻa ia naʻa ne talitali e Fālesi. Fakakaukau ia ʻoku ʻikai ʻilo ʻe Sīsū e angahala ʻa e fefine. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fai e kiʻi talanoa ko ē, tangata naʻe moʻua lahi mo e tangata naʻe moʻua siʻi. Taimi ko ē ʻoku fakamolemole ai ko ē e moʻua lahi mo e moʻua siʻi, ko hai ʻe ʻofa ange ki he tangata naʻe fakamolemoleʻi? Pea talaange ʻe Saimone, ʻio, ko e tokotaha ko ē naʻe lahi hono moʻua. ʻA ia ko e siʻi fefine ia. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakataleʻi siʻi ko e kau fefine ʻo omi ki he ʻEiki ʻo kole ke fakamoʻui kinautolu, fakamaʻa ʻenau ngaahi angahala. Siʻi fefine ko ē naʻa ne tākai ʻa Sīsū he tuʻapulelulu pē ki ai, ʻa ia foki ʻoku ua e ongo tākai lolo. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Mele ʻi Pētania, Sione vahe 12, naʻe fai ia he toe ʻaho ʻe ono ki he Pāsova. Ko e Pāsova naʻe fai ai ko ē ʻa e pō ʻi hono lavakiʻi ko ē ʻa e ʻEiki, manatuʻi naʻa nau hanga ʻo, taimi ko ē naʻe tutuki ai e ʻEiki naʻa nau feinga ke toʻo ia ki lalo ko ē ko e teu e Sāpate, ē? Ko e fefine ko ia, ʻa ia naʻe haʻu ia he tuʻapulelulu pekia. ʻA ia ko Mele ia ʻo Pētani, ka naʻe ʻi ai mo e fefine ko ē naʻa ne tākai ʻa Sīsū he tuʻapulelulu pekia, heʻikai ke ʻilo hono hingoa. Ka naʻe pehē ʻe Sīsū, ko e feituʻu kotoa pē ʻe malanga ʻaki e kosipeli ʻe ongona ai ʻa e ngāue lelei naʻe fai ʻe siʻi fefine ko ē. Sio ki ai, ʻa ia ko ʻene fai e foʻi ngāue fakatokoni mātuʻaki ofi, ne hanga ʻo tākai e sino ʻo e ʻEiki ʻo teu ki fonualoto. ʻA ia, ko kinautolu, ʻikai ngata ai, ko e siʻi kau fefine foki naʻa nau ō mai he pongipongi ko ē toetuʻu, ko Mele mei Makitala naʻe hāʻele ai e ʻEiki, ka naʻe ʻikai ke pehē ia ʻoku lau ai, ʻoku pehē ʻe he niʻihi tokolahi he ʻaho ni tokua naʻe hoko ia ko e ʻaposetolo, naʻe ʻikai. Naʻe ʻalu pē ʻo tala ki he kau ako naʻe sio ki he ʻEiki, ka naʻe ʻikai ke pehē ia ʻoku ne fiemaʻu ke ʻai ai ia ko e ʻaposetolo, mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau, ʻa ia foki ʻoku tau feinga tautolu he ʻaho ni ke fakatonuhiaʻi ʻa e meʻa ko eni ʻoku fai ʻe he kau fefine he ʻaho ni, ʻenau malanga mo ʻenau faifekau he ʻaho ni tokua, ʻaki ʻa Mele mei Makitala, ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku fakamatala kiate kitautolu ʻe he folofola. Sai. Mele faʻē ʻa Sīsū, naʻe fakamalumalu he Laumālie, Luke vahe 1, veesi 35, naʻa ne maʻu kelesi mei he ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻuhinga, naʻe ʻikai ke pehē ko e kau fefine naʻe māʻoniʻoni pē ʻiate ia taʻe haʻane angahala. Ko e ʻuhinga naʻe maʻu kelesi, ʻoku hangē ko Noa, hangē ko Tēvita, nau maʻu kelesi mei he ʻOtua. Ko e kakai naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo lilingi mai ʻene kelesi ke ngaohi ʻaki ʻenau moʻui ke taau kinautolu ke fai ha ngāue māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea naʻe fakamoʻoni pē ʻa Mele ki ai. Luke vahe 1 veesi 47 mo e 48. Neka hoku loto ʻi he ʻOtua ko hoku fakamoʻui. Sio, ʻikai ke pehē naʻa ne taʻefiemaʻu ha fakamoʻui, naʻa ne fiemaʻu e fakamoʻui, naʻe ʻikai ke pehē ko e fefine taʻe haʻane angahala, mole ke mamaʻo. Ko e fefine maʻu kelesi ia pea naʻa ne fakamoʻoni ko e ʻOtua ʻa hono fakamoʻui. Ko e faʻē ia ʻa hono ʻEiki, ʻio, moʻoni ʻaupito ia ko e meʻa naʻe lea ʻaki ko ē ʻe ʻIlisapesi ko ē, ʻe ʻalu atu ko ē ʻa Mele ko ē ʻo sio ki ai, hakahaka e tama Sione Papitaiso he manava ʻo ʻIlisapesi, pea pehē ʻe ʻIlisapesi, anga fēfē ke haʻu kiate au ʻa e faʻē ʻa hoku ʻEiki. Moʻoni ʻaupito ia ko e tuʻunga ia ʻa Mele, faʻē ia ʻa e ʻEiki, faʻē ia ʻa e ʻOtua. See, moʻoni ʻaupito, meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Ka naʻe ʻikai ke pehē ia ʻoku ʻi ai ha tuʻunga makehe ai ʻo Mele. Manatuʻi naʻe haʻu ia kia Sīsū mo e fanga tokoua ʻa Sīsū, ʻi Maʻake vahe 3, ko ʻenau fanongo nautolu ʻoku nau pehē, naʻa nau tui nautolu ʻoku uluisino ʻa e tēvolo ʻia Sīsū. Pea nau haʻu nautolu ke ʻave ʻa Sīsū, pea talaange leva ʻe Sīsū, ko hoku faʻē mo hoku ngaahi tokoua, ʻa kinautolu ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua pea fai ko ē ki ai. Nau fai finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga makehe ia ʻo Mele, hangē ko e meʻa ʻoku lau ki ai he ʻaho ni, Katolika Loma, tapu pē mo kinautolu. Ko e faʻē ia ʻa Sīsū mo hono ngaahi tokoua ʻa e kakai naʻa nau muimui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Hangē ko e naʻe pehē foki naʻe fefine naʻe lea ʻia Luke vahe 11 kia Sīsū, ʻene pehē, monūʻia ka ko e manava naʻa ne fanauʻi koe. Pehē ange ʻe Sīsū, ʻOku monūʻia ange e tokotaha ia ʻoku fanongo ki he folofola pea fai ki ai. Sio, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamonūʻia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga makehe ia ʻo Mele ʻi he talanoa ko ē ʻa e ngaahi kosipeli. Naʻe ʻi ai ʻene fānau ʻana mo Siosifa, ko e ngaahi tokoua, ngaahi tuofefine ʻo Sīsū, ʻa ia ko e tama ko ē, ʻa ia ko ʻenau lea ʻa ia ko ē Maʻake vahe 6. Ko e tufunga eni. Ko e foha eni ʻo Mele, ʻoku nau lau kia Sīsū. Ko e tokoua eni ʻo Sēmisi mo Siosifa mo Siutasi mo Saimone. Pea ʻoku tokolahi hono ngaahi tuofāfine ʻoku ʻiate kitautolu. ʻA ia, naʻe ʻikai ke pehē ia ke taʻe ʻi ai haʻane fānau kehe. Naʻe ʻi ai pē ʻene fānau kehe, ko e faʻē ʻa Mele. Pea naʻe ʻi ai ʻene pekia, naʻe ʻi ai he loki ʻolunga ʻi he ngāue vahe ʻuluaki ʻo tali ke hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe ʻikai ke pehē ia ʻoku lau ʻa Mele ko e ʻOtua kakato, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku tupu ai ʻa e lotu ʻaitoli kia Mele, ʻa e hū kia Mele, ʻa e Mele ʻaitoli, ē. Ko e tuʻunga Mele ʻaitoli ē, ko ʻenau hanga ʻo pehē ko e ʻOtua Mele naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Ko Mele ko e faʻē naʻe ʻi ai siʻene fānau ʻana naʻe fakamoʻui ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai ke pehē ia. Moʻoni ko e faʻē ia ʻa e ʻEiki. Ka ko Mele te tau fou ai kia Sīsū. He naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Mele ia, ʻalu kakato ki he langi mo hono sino. Naʻe pekia pē ʻa Mele ia. Hangē pē ko kitautolu kotoa pē. Ko e talanoa ia ʻa e hisitōlia mo e tukufakaholo. Hepelū vahe 4. ʻOku ʻikai pē kitautolu ke tau, koeʻuhi ko Sīsū hotau taulaʻeiki lahi, tau ʻunuʻunu mālohi ki he taloni ʻo e ʻOtua, kole ʻa e kelesi mo e meesi ke tokoni kitautolu. Kau fefine ko ē ʻi he ngāue fakaʻaposetolo, kau ai ʻa ʻAkuila mo Pisila, naʻa na ngāue fakataha mo e ʻaposetolo he kosipeli, naʻa na ʻi Loma, pea talamai ʻe he tohi ko ē ʻa Paula ko ē ki Loma, naʻa na taʻofi honau ʻā kae maʻu tokoni ʻa e ʻaposetolo. ʻA ia ko e fakakaukau ia siʻi ko e ongo mātuʻa ko eni, naʻa nau ngāue foki mo Paula ko honau faiva ia e tufunga tēniti, langa e fanga kiʻi tēniti ko ē ko e ʻaho ko ia, fononga ʻaki e kakai naʻe fiemaʻu e kiʻi tēniti ke te ʻalu mo ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha vakapuna he ʻaho ko ia, fononga pē hala fokotuʻu atu e kiʻi tēniti pea te mohe ai ʻaho ko ē hoko atu e fononga. ʻA ia, ko e pehē ko ē naʻe taʻofi honau ʻā ke maʻu tokoni ʻa Paula, mahino leva naʻe siʻisiʻi e meʻa ke nau kai, pea na siʻi tukuange e meʻa ke kai ʻe he ʻaposetolo, koeʻuhi ko e lahi hono fatongia. Naʻa na fakahinohino ʻa ʻApolosi ki he ʻalunga totonu e loto Tohi Tapu. Manatuʻi ʻa ʻApolosi ko ē ʻi Kolinitō, lea, ko e tangata natula lea, tufunga lea. Kae mahino kia naua ko e papitaiso pē ʻa Sione naʻa ne ʻilo, teʻeki ke aʻusia ia e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ko ē ʻoku liliu mei loto. Fakakaukau pē ko e liliu ʻoku fai ʻi tuʻa. Hanga leva ʻe Pisila mo ʻAkuila ʻo fakahinohino lelei ʻa e ʻalunga totonu e loto Tohi Tapu, pea ʻalu leva ʻa ʻApolosi ʻo hoko atu e ngāue. Ko Siniteke mo ʻIuotia, ko e ongo fefine ko ē ʻi Filipai, ko e ongo kaungā ngāue ʻa e ʻaposetolo. ʻA ia ko e kaungā ngāue ʻa e ʻaposetolo, foki pē ki he kamataʻanga ki he fakatupu. ʻE ngāue fefine ko e tokoni mātuʻaki ofi ki he tangata ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Fipe, ko e fefine mei he siasi ko ē Senikelea, naʻe ʻave ki ai e tohi Loma ke ʻalu ʻo ʻave ki Loma. Lea ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 16. Lea mo e kau fefine ʻi Loma vahe 16, ko Mele, fefine mei Loma. Talamai ko e fefine ngāue mālohi koeʻuhi ko e siasi. Sio naʻa nau ngāue mālohi koeʻuhi ko ʻenau tokoni ki he moʻui ʻa e siasi. Ko Talaifina mo Talaivosa mei Loma, ko e ongo kaungā ngāue he ʻEiki, ko Pēsisi, ko e fefine ngāue mālohi ʻi he ʻEiki. ʻA ia ko e kau fefine naʻa nau ngāue, kaungā ngāue mo e siasi, kaungā ngāue, ngāue mālohi ke tokoni ki he moʻui ʻa e siasi, mo hono tataki e kau tangata ko ē naʻa nau tataki e ngaahi siasi, ngaahi ʻapi. Ko e faʻē ʻa Lufusi, ʻe hoko Lufusi, ko ʻena tamai ia ʻa Saimone, ko ē naʻa ne fua e kolosi ʻo Sīsū he ʻaho naʻe pekia. Ka ʻoku pehē ʻe Paula he fakamatala ko ē Loma 16, naʻe hoko siʻi faʻē ko eni ko e faʻē kiate ia, e faʻē ʻa Lufusi. ʻA ia, sio ki he kau fefine, naʻe ʻikai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu e tuʻunga ʻaposetolo, pe ko e malanga, pe ko e faifekau, ka naʻa nau ngāue mālohi ke tokoni ki he ngāue kosipeli naʻe fai ʻe he kau tangata. Ko e lea mo e kau fefine, naʻe fai e lotu honau ʻapi. ʻA e fale ʻo Pisila mo ʻAkuila, naʻe ʻi hona fale ʻi Loma, naʻe fai ai e lotu, pea kapusi kinaua mei Loma ko ē, talanoa ko ē ʻa Ngāue vahe 18, pea nau ʻalu mo Paula ki Kolinitō, tohi ko ē ʻa Paula mei Kolinitō, ʻoku mahino naʻe ʻi ai mo e siasi naʻe fokotuʻu ʻi hona ʻapi. ʻOku ʻi ai mo e fale ko ē ʻo Koloi ʻi Kolinitō, ko Koloi ena naʻe tala kia Paula e mavahevahe ʻa e siasi. Ko e fale ko ē ʻo Mele faʻē ʻa Sione Maʻake ʻi Selusalema, naʻe ʻalu ko ē ki ai ʻa Pita ʻi heʻene ʻatā mei pilīsone. Ko e fale ʻo Nimifa mei Leotisia, fefine ko ia, naʻe tuʻu ai e siasi ʻi hono ʻapi. Pea ʻoku mahino ʻaupito mei he talanoa ko eni, e talanoa ko ē ʻa Paula ʻia Kalētia vahe 3 veesi 28. ʻOku makatuʻunga taha pē hotau fakamoʻui, ʻikai ke fakafaikehekeheʻi e Siu mo e Kalisi, e pōpula mo e tauʻatāina, ʻa e tangata mo e fefine. He ʻoku fakamoʻui kotoa pē kitautolu ʻe Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia kuo toʻo e faikehekehe ko ē tangata mo e fefine kae ʻatā e fefine ke haʻu ʻo faifekau mo malanga. Mole ke ma ko e ʻuhinga ʻa Paula ʻi Kalētia vahe 3 veesi 28. Ko e makatuʻunga pē taha ʻoku fakamoʻui ai kitautolu kātoa ʻa e tangata mo e fefine. ʻOku ʻikai ke toe faikehekehe. Tau fakamoʻui, fakamoʻui kātoa pē kitautolu koeʻuhi ko Kalaisi. ʻA ia ko e talanoa ia ʻo e kau fefine ʻi he Tohi Tapu. ʻEiki, mau kole siʻi kau fefine ʻo e ʻaho ni, lahi pē ngaahi tāpuaki ʻa e Tohi Tapu ke nau fai. Hanga ʻo fakavaivaiʻi honau loto ki hoʻo folofola, ke nau tui ki ai pea nau moʻui ʻaki. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.